Konn to valer. Valer pa vedir ena enn pri. Valer se res tomem ek bann bon prinsip, parski lintegrite pena pri. To zafer pa rezim a biye, pa akoz enn pogne roupi ki to valer to bliye. To pa merit plis ki li zis parski to pli bien abiye, pa akoz enn gro sez ki to fer tranzaksion anba latab, ouswa akoz to papa ti afenn ki to revandik enn boulo stab. Pa neseser koz milion, defwa li zis enn ti promes, e mwa kot mo sorti, nou dir enn promes, li enn det. Pa andet twa depi to nesans, gard to linosans, meyer enn konsians ki enn fos meyer sans. Meyer sans pa vedir to pas lor latet to koleg. Meyer sans se merit seki to ena tout an restan integ. Meyer sans se aksepte kan to an tor, pa esey gres lapat, pa servi to non pou fer bitor. Me sertin, meyer sans se kan zot dres papie zis pou met kravat. E la donn enn ti biye, zot apel sa trase, apel sa normal, parski zot, zot pa met kravat, parski zot met savat. Parski non, zot pa lao, zot anba, donk zot, zot ena drwa. Non, se enn serk visie ki koumans par enn roupi, fini par enn milion. Mo konn boukou ki anba ki panse ki zot leskalie ena plis peron, donk glis enn biye pou mont pli vit tout an esperan ki peron pou vinn lasanser. Parski zot finn formate krwar ki enn lasans ser, pa satisfe ar vites ki zot sakrifis pe raporte, lerla lor larout pou sab dan file, zot panse fasil nek donn enn ti dite, an likid dan lanvlop, pa dan tas. Tas ki fer maye tase, tas ki reste, tas ki mem lave pa ale, tas ki kole lor to vizaz ek moralite. Donk, dir non a koripsion, ki li pou enn roupi ou enn milion. Servi to lespri, sime pli frekante pa forseman amenn a meyer destinasion. Naz kont kouran, to gagn drwa diferan. Diferan souvan zoli kouma Moris, diferan relizion lor enn zil, pourtan nou enn sel. Dir non, dir non a promosion zis akoz to non. Lerla, tou pou meyer. Meyer kan nou kone rekonpans se fri sakrifis. Kan nou pozision travay pa akoz relasion per-fis. Tras par noumem, monte par nou zefor. Konn to valer. Valer pa vedir ena enn pri. Valer se res tomem ek bann bon prinsip.